Para cepillar los dientes de tu gato sin que te maten, primero ponte detrás de él. Sumerge el cepillo en agua de atún o caldo de pollo si no tienes pasta dental enzimática especial con sabor a carne. Los gatos no pueden enjuagarse ni escupir, así que nunca uses pasta dental humana porque tiene flúor, xilitol y jabón, que son tóxicos si se tragan. Usa siempre un cepillo de dientes pequeño de cerdas suaves para gatos o bebés, ya que la mayoría de los cepillos humanos son demasiado grandes para llegar a la parte posterior de su boca. Si no tienes ninguno de estos y confías en tu gato con tu vida, puedes usar una gasa envuelta alrededor de tu dedo. Empieza lentamente dejando que tu gato lama la pasta de dientes del cepillo. Luego, con respeto, sujeta su cabeza con el pulgar y el índice de tu mano no dominante justo detrás de las mejillas y tira hacia arriba para levantar las encías. Coloca las cerdas del cepillo a 45 grados de la encía y usa pequeños movimientos circulares con ligera presión enfocándote en las caras externas, sobre todo caninos superiores y molares posteriores.